¿Lo recibimos o no? Me gusta eso que a veces en lugar de aquietar la tempestad, Dios aquieta al marinero. En lugar de eliminar la enfermedad, elimina el miedo. En lugar de borrar la deuda, elimina la duda. La tormenta continúa, pero sus hijos ya no se inquietan. Eso es magnífico. Conozco a un hombre de Dios que conoce esa paz. La paz en medio de la tormenta. Es un evangelista que ha servido por años a la iglesia en todo el mundo. Y hace relativamente poco le diagnosticaron cáncer de páncreas y de hígado.